Uzo wa poli
These are the days of Elijah, declaring the way of the Lord. And these are the days of your servant Moses, righteousness being restored. And these are the days of great trials, of famine and darkness and sorrow. Still we are the voice in the desert, crying, prepare the way of the Lord. Behold, he comes, riding on the clouds, shining like the sun, and the trumpets call. So lift your voice, it's year of Jubilee, and out of Zion's hill salvation comes. And these are the days of Ezekiel, the dry bones becoming as flesh. And these are the days of your servant David, rebuilding the temple of praise. And these are the days of your harvest. The fields are all white in the well, and we are the laborers in your vineyard, declaring the word of the Lord. Behold, he comes, riding on the clouds, shining like the sun, and the trumpets call. So lift your voice, it's year of Jubilee, and out of Zion's hill salvation comes. There's no God like Jehovah, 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 there's no God like Jehovah. Behold, he comes, riding on the clouds, shining like the sun, and the trumpets call. So lift your voice, it's year of Jubilee, and out of Zion's hill salvation comes. Behold, he comes, riding on the clouds, shining like the sun, and the trumpets call. So lift your voice, it's year of Jubilee, and out of Zion's hill salvation comes. Hallelujah. Pahleli khona kunezimanga ebukhoneni bakhe kunenjabulo igama lakhe lisiphephelo iyamazi umhlengi lapha hleli khona kunezimanga ebukhoneni bakhe kunenjabulo igama lakhe lisiphephelo mina ngiyamazi umhlengi wakho, ngiyamazi umhlengi wami, akalali akozeli
side le uhlala nathi kuze kube phakade. For years I've traveled the road of Rome. All my heart had lost its joy and song, but grace blessed me right where I belonged. When mercy rewrote my life, mercy rewrote my life, mercy rewrote my life. I could have fallen, my soul cast down, but mercy rewrote my life. My mistakes got turned into miracles. All my tears returned into joy, into joy. My past was forgiven, my new name was written when mercy rewrote my life. Mercy rewrote my life.
Mohi e motle wa Sesotho Sermons and Programs o amohelehile hoseng bona wa Sabata sena se halalang ka lebitso nna ke ntse ke dithapelo le tete ke tshepa hore o ntso o natefetswe ke mmino o ntseng go bapalla ona mohi hoseng bona wa letsatsi ke la boraro kgwedi ke a Loetse selemong se hodimo sa 2022 mme ke tshepa hore mohi ehlile le wena o bile le beke monate Sabata sa hao e ntse le se hlonolofalang ka nako ena ke nako e mona e ke ratang haholo nako eo ke memang yona dithaka tsaka bo ntwetse bo khule bo sioli ke nako yane ya lona he metswalle ya ka atamelang thuto ya lona e teng e tshwere mona ke mme Matekgedi Tongwane. Mme Matekgedi Tongwane ke yena ya le tshwaretseng thuto ya lona e monate le sekebe la fetwa he le sekebe la etsa bang le sekebe la fetwa empa he re ke le lokisetse pina e mone ya lona e le kenyang he ke yena pele mme Matongwane a kena mme Matongwane hlono itlhophe mo motswadi wa ka ha pina ya bona e kena ke yena. So strong and so mighty, there's nothing my God cannot do. My God is so great, so strong and so mighty, there's nothing my God cannot do. The mountains are His, the rivers are His, the stars are His handiwork too. My God is so great, so strong and so mighty, there's nothing my God cannot do for you. Bana ka lebitso la morena le mopholisi wa rona Jesu ke tlo le phetela pale sabateng sena se setle empa pele le mamela pale a ke retseng thapelo ha re tutubaleng re pheta matsoho a rona morena le modimo wa rona ntate wa morena wa rona Jesu re o le wa ntate o le wa ka bophelo bo ntse go file bona ntate bana se go hlale ba rona ntate lentswe la hao le re bolokehile ka mohau ntate ha ho tse ho rona empa ke mpho ya hao re le bwa ntate ke hona modimo wa rona re kopa go tshwarele ditshito tsa rona re a fokola ntate empa re tshepile ho wena ya matla ohle ntate hallang ke rona bana ke bana ntate ba tla mamela pale mme hallang a ke o theoele sebentsa bona ntate ba tle ba e utlwe mme ntate hallang e tle ba tswele molemo e fetole maphelo a bona e hodise ntate tsohle tse ntle tseo ba sentseng ba di etsa ka thuso ya hao e ba lena ntate moya hallang o ntshebedise ka nako yona ena ntate re ipeha ho wena re itlwela matsong a wa tshepahalang re tshepile lebitso le matla la morena le mopholosi wa rona e leng Jesu Kriste amen. Ha se mo he pina ya rona elele ke lampale ya rona ke se fela sa number 163 ka tseba ka se tseba kaofela ebile ga se rata pina ena e re Jesu ntsa botsa a re na ana ke tla roma mang kotulo e kgolo ruri na ke mang ya tlang ho ya ka tseba ha o tshwere jalo re bina ka kerekeng ho le monate kaofela e mong le mong hore go manna morena go manna taba tse monate hore ha se mo he re tla bala bakeng sa pale ya rona bala bukeng ya Exoda kgaolo ke ya 20 Exoda kgaolo ke ya 20 temana ke ya 12
exoda kgaolo ke ya 20 Temana 12 e re hlonepha ntatao le mmao matsatsi a hao a tle a eketsehe lefatsheng leo o le newang ke Jehova Modimo wa hao. Ha se moo he bale ya rona e tsamaya tjena ho thunola le mogoetsana he mogoetsana nona ka ba dilemo di 10 e meraro e mene e mehlano o na le dilemong tseno fela o thwe mogoetsana enwa he na rata papadi jolo ka bana ba bang kaofela nna le metswalle ya hae yo a bapalang le yona jwale o thona ratwa haholo habo jolo ka le ratua kaofela mahabo lona o thwe lebitso la hae he ne le yena Palesa o thwe Palesa yaba o so fihla nako yane monate e bana bohle re ratang ha ko le di boleleng ba ratuwa ba kana go tse di ratang ke a tseba le se le tshulo e mongwe tla re ke ga semese ha ke e mongwe tla re nako ya letsatsi la tswalo e mongwe tla re mohlomong moketjana sekolong jalo di ngata nako tse re di ratang re ka di bolela empa nako e ratwang ke motho e mong le mong le bana ka ho fetisisa ke ena ya letsatsi la tswalo itse ha le fihla ya ba mme wa hae he re ga mothabisa a ngwana wa ka tla mo rekela diphahlo tse ntle mo rekela moswano sa le Palesa ntsa o kopa re nne ya mo rekela ona le dietatsane tse ntle le hair belt hela ba di tseba he ntho tseo tse ntle kaofela rekela tsona a ya toropong sa lo seng mme wa hae itse a mamorao a fihla mme wa hae kwana le hora tsa boraro hora ya bone jwalo ho monate papadi mane he ka nako eno wa tseba monate haholo itse mme wa fihla a re ke batla ke tlo mo etsa surprise ngwana wa ka a mo bitsa he ya ka ntla re hela Palesa mme yena he mme wa bora mme o ka inahanela nna Palesa a swala empa he le ka motswadi a mamela a boela mo bitsa la bobedi a Palesa we ngwanaka Palesa o ntse reng mme mena a swaba a mo bitsa la boraro Palesa mpale Palesa tsa ke re ke atla mme mena a kwa bohloko pelong ya hae a kwa bohloko a swaba a re ga pelong ya hae a re monna wa ka ke ngwana a tellang a sa hlompheng ke batla a ke a gole ka jene ditholwana tsa go sa hlomphe a bitsa Thato ngwana wa mohaisane a ntseng a bapala le Palesa a re Thato ka pele ka potlako a raba mme a re tlo kwano ngwanaka Thato a tla matha potlakile ke nna mme Palesa a re Thato ngwanaka o ko nthekele parafini mane ngwanaka Thato a nka tuntwana a mathaya a ya reka parafini Thato a ba sa kgutlile ka nako fela e sa fediseng pele mme Palesa a thaba monna ke ngwana anka presente la Palesa a re Thato o nthabisitse ngwanaka ngwana hlomphana nka tsamaya o ye bontsha mme wa hao hore ke o file ka lebaka la go ntlhomphile ha ke o roma ngwanaka Thato a re ke a leboha mme Palesa mathela habo a o fa mme wa hae ya thaba ba dikela letsatsi a fihla Palesa le diketse letsatsi bile ka ka bele ho so shwalana a fihla Palesa a ke nna re Palesa ho neng ko go mme ko bitsitse ngwanaka Palesa a sa na ya re Palesa ngwanaka ke ne ke o bitsa ke re go nthekela parafini empa ka hodimo tsohle ne ke o bitsa go tlo bona ntho tse ntle jalo ka ha letsatsi la hao la birthday empa ntho tseo tse ntle ke o hlola o sa di bona bana ke di file Thato ya ne ke leng ka mo bitsa ka mora hore e be ntse ke o bitsa wena o hana ho tla a re
o tla di bona go sasane ga bo Palesa ga mongwe o tla di bona Sabata se tlang Palesa a di apere kerekeng jalo ka ha le mokete wa kereke wa metlotlwane Sabata sena se tlang o ka nagana Palesa taboganya Allah Palesa na ga ya bona wa ka o tla ithuta ka le tswalle ya ka ga ithuta bebele ha ire hlompha maole tata e ga matsatsi a batla iketse taba ena e tlo go fa molemo ha re hlompha re fumana molemo wa bophelo se bophelo fela empa re a tseba gona gore mogana Jesu go tshepise bophelo bo sa fele ba le tshwanang ba ratuwa baka ya bolelwa mona bukeng ya Samuel kwa pele kgaolo ke a boraro Samuel kwa pele kgaolo ke a boraro hothwe ngwana o na le teng dilemong tsona tseo tsa Palesa ka ga Bibele ngwana o na le teng bitso la hae le Samuel a dula le moprista Eli jale hothwe ka tsatsi le leng ya ba ka tao kena diphateng mantsibui Samuel o kwa lentswe la mohole Samuel ropo aya moprista o mpitsitse moprista e ngwana ka ke so bitse ya go ba a tsama Samuel a kena diphateng itse ha ka bo fihla bo go monate wa go ba a o kwa lentswe Samuel ka potla kwa ema Samuel a matha ya moprista o mpitsitse moprista e ngwana ka ha ke so bitse ya go ba Samuel la boraro a ukwa lentswe Samuel phama Samuel ka potlako e kgolo a ya mo moprista hape o mpisitse moprista e ngwana ka ha ke so bitse go tsaka nako yona yo moprista lello sa ke be ke Jehova ya bitsang Samuel go tsaka nako yona yo Samuel o na so ka bitswa ke Jehova mme lentswe la hae o ne a sa le tsebe aba moprista hore ha o ka ba kwa lentswe leo hape o tle hore bua morena mohlanka wa hao o mametse kgahlo la bone itse Samuel ha go tshwara boroko a ukwa lentswe Samuel dula bua morena mohlanka wa hao o mametse kana gona yo ya banda modimo o fa Samuel ditaelo tse yang ho setjhaba sa hae sa Israele ka moprista Eli aba ditaba tsena ha se di le tjena aba Samuel se le moprofeta wa ntate modimo o isa ditaba tsena ho ntate modimo tse wa dinkang ho yena o di sa setjhabeng sa hae ha re sheba Samuel kgaolo ke ya bobedi ona Samuel wa pele Samuel kwa pele kgaolo ke a bobedi temana ke a 26 ho thwe ha ile mohlankana Samuel o ne ntse a hola a ntse a kgatlisa Jehova le batho Samuel o thila ba kgatliso e kgolo moprista Eli ho thwe kana go tsohle ngwanenwa ne le matshediso a hae e le thabo ya hae moprista ho ba ne le ngwana ya hlompha ya mamelang re jalo fela o ntate modimo ha re hlompha ho jalo jale bagotsi baka re a ithuta mona hore jalo ka bana ho ya go bele ditaelo ka nako tse ding tseo go di fuwang ka malapeng a bo go o ka tlohlatswa dijana fiela e ya jareteng ha o mamela o fetoa kgahliso ho motswadi wa hao di teng hape ditaelo tseo go di fuwang sekolong etsa mosebetsi wa hao wa hae etsa mosebetsi wa hao wa ka sekolong etsa mosebetsi wa hao o itukisetsa dihlahlobo ha o mamela ha o hlompha go la ditholwana tse monate di teng hape ditaelo tsa hore boloka letsatsi la Sabata ho le kgetha ha o ya kerekeng ka Sabata ha o mamela tseo di rutwang
o etsa ditaba tseo di rutwang mane pathfindereng tse monate tseo di rutwang adventurous mane taba tse monate o mamela o di etsa ntho tseo kaofela tla bona o fetoha Thabo ho batswadi ba hao ka seta le ho ntate Modimo ho jwalo ha re bale taba tse monate buka ke ya Johanne kgaolo ke ya 15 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 temana ke ya 14 yona e bale ha jena e re lona le tla ba metswalle ya ka ha le etsa tsohle tse ke le laelang tsona re tla ba metswalle ya Morena Jesu ha re etsa tsohle tse ba re laelang tsona ho monate ya kakang ho etsa ditahelo tsa batswadi ba rona ka ho fetisisa tsa Morena Jesu jwale re fetoha eng metswalle ya hae taba tse monate ho jwalo he bana ba ka ho jwalo Mosotho o re fugala ngwana ke ho rongwa ha re thabeng ha re rongwa re yeng ka potlako re mathile re etse tsohle re rongwa ke batswadi ba rona re rongwa le ke batho ba baholo ha ba re roma o etsang dintho tse ntle ha re mameleng re etse tseo kaofela hobane re kgahlisa ntate Modimo ha re qetela re bala bukeng ya Luka re bona hore na ebe Morena Jesu yena e la ba ngwana ya jwang re se re ukule sa palesa kgaukwa tsa Samuele re ke re ukwa Morena Jesu yena he Luka kgaolo ke ya bobedi temana ke ya 52 yona e bale ha jwana ho thwe mme Jesu a nna a hola hlalefong le boemong le molemong pela Modimo le batho ha re etse Morena Jesu ha re etse Samuel Morena Modimo a le hlonolofatsa le be le sabata se monate amen e fella mona thuto ya rona ya hoseng hona ra leboha mme Matongwane mohie motle e ya qala yane e kgolo thuto fihlela nako e tlang re teana le wena Morena Modimo